Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton sudah hita ruas doh tamu namar minggu di Tikyon. Suang-song ni manang dihamu amanginang ruas ni Huriata namar minggu di tonga-tonga ni Bagas Tabe. Melalui live streaming. Selamat datang, selamat beribadah ma di hita saluhutna. Atong tapuji ma tu hatta. Mari demehita sian buku ede nomor 112. Ayat sada dohot. Ni anakna Tuhan Yesus Kristus
dohot goar nitod di parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhan Yesus yang gopoda na di ahu dang ahu na punasa poda ni na marsuru ahu doi mula dong manang ise na mabahen lomo ni roha ni amay botoon ni ido taringot tupodai manang nasian debatai manang nahuhatahon ni sian roha-rohakku sadiri songon nanidok ni surati akabatang aek na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea di ahu. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan debata asi maroham dihami ay dang terbahen hami mabahen manang aha mulo soho dongan nami dibaheni selehon madi hami roha banwa gijang asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham say dongani mahami asamian hami dibagasan ho dohot dibagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marid de mahita sian buku ede nomor 640 ayat sada dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik palimahon dohot patik pasapuluhon patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho patik paunopon unang ho mamunu patik papituhon unak ko mangalakkup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiyahon unak ho olo makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu atong rak mangigdogo mahita tu debata laho mangilahon patik nai ali Tuhan debata say pargugu hami mangulaon na hobar tu patik ni. Amin. Atong tapuji matuhatta marid de mahita sian buku de nomor 623 ayat sada doh
Tatopoti madosat tatu adupan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitop panasa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manisia narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahuhula hami marhitesian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pagkatayon nami nasoture. Rodi pangalosyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami uhummu ala ni dosa nami i. Alay na tersolsol bagi do hami nuaing ala ni i. Asi maroham dihami ali di bata nami perdengan bahasa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhut na jala suruh matod di perbadia tu roha nami be asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot abadiaon gabi sahat hami Tuhan nguluan na sora sudah na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tuhase sandi dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tu ahu, hamu akan naluja jalan asorat. Hupasonang pehamu, buat hamu maaugakku tu hamu, guruhan hamu masian ahu. Ay nalabok do ahu jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do augakku. Jalan yang do nahu papor saton hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta maredema korsian seksi perempuan.
Tapuji matuhatta maredde mahita sian bukede nomor 780 sia ayat sada dohot ayat tulu. Atane debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku Parjamita Biddu 2 mamuka maisian ayat 10 walu sahatu ayat rodi 20 tolu tajahama namar sikat sorin. Jadi marbias-bias rohakku mida saluhut ulaun akanahu hangaluton dihasyanganon ala ikon tadi konokku doi di jolma narosian pudikku. Dungi merbalik marohakku nuaing marpadelian nian mida saluhut ulaun akanahu hangaluton dihasyanganon. Ayahanama parsaulian ni jolma sian sude ulaun na dohot sian domdam ni rohana taringot tuna hinangaluton na dihasyanganon. Ayari ibana jalan kodong idos yang gosahatna mertua do akan atu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tapuji matu sekor sian seksi pak lansia.
Tapuji matu hatta maret de meditasian buku ede nomor 310 sia ayat sada dot ayat tahatidak-kon ma haporsiaw tay songon na hinatidak-kon di dongatta sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita magdok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargubo na so hatudosan natu mopalangit dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya di porbadia adorang so habubuan Iro tuhata na tumahon na bernit di pangumuan ni Pilatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsila na tuat tubanua toru do ditanong na mulak mangulu di ari patuluhon na manay kusugo laus dul di siamun di bata Jahoba amanay pargogo na so hatulosani di sima ibana pa imamulak sugot tutanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditot di porbadia jala adong sada huria na badia huria topan nyala Kristen akan na badia dohot dia sesahan di dosa dohot dia tayo na madog mulak mangulu sugot daging ni halak naong mate dohot dia muluan na sora suda amen tapi gima tikting na masa do nanay si pamasaon ni di tonga-tonga ni huriata Shalom. Tikting di minggu ta sadarion minggu 31 Juli 2022 minggu na papituhon dung Trinitatis topik minggu habisuhon nasian gijang na parjolo 2.2 Sermon Week untuk week 1 di rumah keluarga Bapak Pangaribuan
Inang Dr. Gigi SM Borisitopul. Alamat tertulis Jalan Sirnarasa, semestinya adalah Komplek Town Place, Jalan Sentra Raya, Baros, Cimahi. Week 2 di keluarga Amang PM Panjaitan Boru Pardede bertempat di Jalan Lurah, Cimahi. Yang berikut 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 31 Juli 2022 dalam setiap kebaktian kita mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan yang kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Berikutnya pemberitahuan 5.1 berita kelahiran. Pada hari Senin 18 Juli 2022 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada Bapak Leonardo Situmorang Inang Boru Simanjorang yang beralamat di Batu Indah, Regensi Cilamek, KBB, masuk WEK 7. Ibu dan anak dalam keadaan sehat dan kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Jemaat penuh Manang Ruas Nagok. Pada hari ini Minggu 31 Juli 2022 dalam ibadah pagi gereja kita menerima menjadi jemaat penuh atau Ruas Nagok setelah memarguru beberapa bulan atas nama Saudara Daniel Simangunsong masuk WEK 1. 5.3 Penhabisan Sintua. Gereja kita akan melaksanakan penhabisan Sintua. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, pada hari Senin 1 Agustus 2022 akan dilakukan pembinaan bagi calon Sintua dan keluarga. 2. Pada hari Selasa 2 Agustus 2022 akan dilakukan pancakonon di Parhalado saat sermon Parhalado dilaksanakan. 3. Pada hari Jumat 5 Agustus 2022 dan kebaktian sekaligus penyerahan toga Manang Baju Parhobas. 4. Pada hari Minggu 7 Agustus 2022 penhabisan Sintua dalam ibadah siang masuk pukul 10.30. 5.4 Sinode Distrik 18 Jabar Teng DY. Pada hari Senin sampai dengan Rabu 1 sampai dengan 3 Agustus 2022 akan dilaksanakan Sinode Distrik 18 Jabar Teng DY bertempat di Karawang. Adapun yang mengikuti dari gereja kita adalah Bapak Pendeta Resort, yaitu Bapak Pendeta Hasian BMS Purba STH, utusan distrik dari Sintua Bapak Sintua RF Sirait, utusan distrik dari Ruas Bapak M Pasaribu ST, Ketua Tanggap Bencana Distrik Ibu Nonya CH A Simanjuntak D Boru Napitupulo. 5.5 Ibadah doa pembangunan dan tahun kesehatan. Dalam rangka mensyukuri telah dimulainya pembangunan di gereja kita sekaligus pencanangan tahun kesehatan HKBP Jalan Lurah Cimahi, maka gereja kita akan melaksanakan kegiatan antara lain: A. Ibadah doa syukur pelaksanaan pembangunan sekaligus pencanangan tahun kesehatan HKBP Jalan Lurah Cimahi pada hari dan tanggal Minggu 14 Agustus 2022. Acara ibadah singkat, tortor seksi sekolah minggu dan tortor dari seksi paropuan setelah ibadah pagi dan setelah ibadah siang. B. Mengumpulkan persembahan melalui amplop dalam setiap kebaktian, baik itu pagi, siang, dan sore, untuk menopang keuangan huria. Amplop akan dibagikan oleh Sintua Week masing-masing kepada semua jemaat Manang Tusude Ruas. 5.6 Tahun Kesehatan dan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Dalam rangka merayakan dan memeriahkan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 dan mensukseskan Tahun Kesehatan
HKBP Jalan Lurah Cimahi, gereja kita akan melaksanakan kegiatan sebagai berikut. Pada hari Rabu 17 Agustus 2022, upacara peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan RI yang ke-77 dimulai pada pukul 8 WIB bertempat di lapangan parkir gereja kita. Pada hari Rabu 17 Agustus 2022 setelah upacara bendera, pelaksanaan tahun kesehatian HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan mengadakan pertandingan volleyball, fun game, dan lomba memasak saksang antar week. Untuk teknis perlombaan dan hadiah dapat dibaca di mading gereja kita yang dikoordinir oleh seksi humas, seksi ama, dan seksi paropuan. Oleh karena itu dimohon kepada semua jemaat untuk dapat mengikuti kegiatan tersebut. Songonima tikting di Mingguta Sadarion, Tuhan memberkati. Shalom. Shalom. Tapuji matu hatta maredde mahitasian buku edde nomor 30 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma peliatta naparjulu. Hormata namon
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akka ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata dihita di mingguta sadarion imana tersurat di buku ni Jakobus bidutolu ayat 10 tolu 1 ayat 10 alu. Songoni madihamu akka manami nanami na marminggu di bagas munabe. Atani debata imasian buku Jakobus bidutolu ayat 10 tolu 1 ayat 10 alu. Tajama mar sikat soring. Jakobus tolu ayat 10 tolu 1 ayat 10 alu. Isehamu nabisuk jalan apatas marroha siad dengan ni parange nama di patari dahon ibana akaulauna marite-hite halabohon ni habisuhon. Dadai habisuhon narosian gijang nasian tano doi sian rohani jolma sian simbolis. Alayanggo habisuhon nasian gijangi sadok nabotordoi olo mardame labok pangoloi gok asiniroha dohot parbue hadengganon dao sian hagangguon nang pangisahion. Ima yanggo sakna diamuak kamanami nanami dongat sa porsiaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus salu doita marsita-sitahon diaka ruh ni anak kota nian jupang ma akai anakon parroha nabisuk dak pola godang padohan ni halak Batak nasai mangido anak kon nasa gabi halak napistar alai lobisianido sai tatangyakod do akai anak kotai asanggiat jupang dinasida roha nabisuk iropain na sayargado di tonga-tonga ni habatahoni nang di tonga-tonga ni ngolutta habisuhon jala ido sai diparsita torop halak asanggiat gabe yanakon nabisuk akka yanak kota irobain na didok rumah izuk padu-padu rumah gorga sa itu buma akka nabisuk nabatas marroha nauboto manibang dia do dalan na inalomon ni rohani debata siulahonon na jala dia naso inalomon ni rohani debata sibasiringon na di bagasan ngoluna jala ido na neng dohon ni turpuhot tu ita kamang do tamuak kainang asa habisuhon nasian kijangi mian di ngoluni sadok jolma didok di ayat 15 habisuhon nasian kijang ima di parangehon jolma marite-hite ngoluna siganupari jala sianido tadap hadirion ni jolmai ala ternyata mangyuto Jakobus toluon arong dua habisukok kape arong dua habisuhon naboy mian di tonga-tonga ni ngolu ni jolma amai nabarjolo habisuhon nasian gijang
habisuhon nasiat dewata, silehon-lehon ni dewata, na di parangehon marite-ite parange takut akan Tuhan. Itu disebut dalam Amsal 1 ayat 7. Manang Pesalmen 110 sada ayat 10. Ai biar mida Jehovah do mulani habisuhon. Jala halak na mangolu di bagasan habisuhoni mian diparange na denggan. Pesalmen 110 sada ayat 10. Jala ido habisuhon nasian kijang diparangehon maritehite biar mida Jehovah. Di bagasan nima mangolu rohani jolma na patuduhon biar na tu dewata asa jupang rohana bisuk. Na baduahon ima ayarong do HP habisuhon nasian tano. Habisuhon sian rohani jolma. Habisuhon nasian simbolis. Jalau masih pasiringon ni naporsea asa unang mian di bagasan habisuhon nasian tano, nasian rohani jolma, nasian simbolis. Jala idoban nadido edeyate bisu ni setani. Lau manai tu jolma asa merdosa. Jadi ipakai simbolis do habisuhon di portibion. Lahu mangela jolma tertait dosa. Jalaido di patuduhon simbolis di siadami. Marhite-hite na di oto-otoi marhite habisuhon di simbolis si Hawa mangaton perbue ni Hawi. Jalaido nang pinatudu ni simbolis marhite pangujunan nabongot tu Yesus. Ima na pinatuduhon na marhite-hite tolu pangujunan ay diujuni simbolisi Yesusi ditiki marpuasa iba na 40 hari 40 borngin. Atay pangujunan na barjolo kainan dang anak ni dewataho ninnate atong baima rotion gabi batu ninnate terbalik dia teh terbalik dok. Baima batuon gabi roti. Dungi dangolu Yesus. Di dok Yesus tae kainang. Airak siaran roti, hola siar roti mangolu jolma. Do siak kata ni dewatain nak talu jotok si bolisi. Dilulum si habison ni portibion, waro benok punai ngate. Dungi ditogu ma Yesusi, dungi nin nama da anak ni dewataho dabu homma dirim sian bagas joroi tertio pun dia kesuru-suruan di dewatado wanno ninna dungi ahai dok Tuhan Yesus unang ujuni Tuhan dewatam ninna dungi Roma si bolisi di patudu mamuse on nama senjata pamungkas senjata terakhir di patudu mahaulion ni Jerusalem. Dungi Roma si bolusinin nama. Huleho pesude nyadio Jerusalem. Dohot hamuliaonna, hamoraonna, hasangaponna. Di homa isude asal maul homar sobat wow. Ninna si bolisi. Dungi Roma Tuhan Yesus. Dok. Holan Tuhan debatado si sobaon. Bolis. Lauma hosia labukon ninna. Dungi lauma si bolisi. Jadi ipakai si bolisi do habisuhonna manai jolma tu dosa. Jala dipakai hatani debata. Jadi memang sipata si bolison olodo labok alai oloro tong songon na seram olo tong mamakke hata ni dewata arong go sumurung ni siboli sonoti rupani ai maloi bana laho mangela jolmai tu dosa
HP hitaon jadi hita peno ekon mana dodak kamang so tungolo hita dia la sibolisi labo do sibolisi jala lemes hatana labo dak songon gobaran ayang go tu sekolah minggu gobaran ni sibolis de rokon sibolisi mok botang jadi bulun dungi mertaduk iponna gajang jadi mabiar rojol masude mamereng sibolis anggota ki sekolah minggu rupani iruban naik ko mabiar ro mamereng sibolis jala iruban na hearong sehali ro sibolis tu sada perpunguan jala perpunguanon perpunguan pertanyaan do ro sibolis itokpu wah terjong-jong di jolo gijang ni pertanyaan ni itonga-tonga ni pertanyaan ni ayo loro tonga makpadita sibolis roto pertanyaan bahwa loro yulusulus ma bohit tay nang enanget asa modup pita mabigi camita hidat tong molarong ngulusulus loro sibolis ida jijagamu so ngene yulusulus puti tu si malolok tay loro sibolis asa di papodom laos renges ma itu jiro songon ida nanget tita isopiolo do ro sibolisi lao mangela hita sa berdosa rupani tu puasok sibolisi tu wah mertaduk ba tung mabiar jol masudi bubar sude jol matong habang lari una berlucu ngang itarikon perpunguan alay arong salah amat tarang nang komeret saya soy mana buti rupane saya so buti gabi kepo masih bolison penasaran ni mana sudah ruzol mabiar asing amat tahonin narohana rupane dang mabiar ujungnya itopok si bolison mamatena hey dang kita dahwa au Belzebul raja ni si bolis sudah jol mabiar anggo pang la somerek do jala sarong bohim otik pe mabiar ninna sibuli somma to amat tay bebere ngamat ton tok sibuli sibti ba ibna rahna maton gabilam disukus dang mabiar au to ho namat ton to sibuli som gabilam disukus sibuli somma ay wa sarang mabiar ko to roma maton ninna ma ay nunga 10 tahun nau saja budo ibotom nin antok tu sibolison uroa di jabu sering inatai sibolison jadi odo ibotom naron rupani jadi Roma sibolison nin nama atong marlai do hita jadi gawe martutur malak rupani beta matu jabu na gawe lama matu jabon jabu nasida rupani ale gawe mu baba inatai jina neng huro disi unang ngolo hamu amang lumowi hamu kainang sibolison dah anon ro sibolisi gawirang mabiar behame akamon rupani di bagasan perdalanan di nguluta nak songoni be sibolis no kamang nangarong bena jorbut dipakai ro hatani dewata nangarong bena be mabiar hita rupani saya songon na hidir hita mamerek sibolis dipakai do natar surati aido di dok sibolisi Jesus bin Daud Jesus anak ni si Daud ni itat da Jesus baik kok kita ma bisuk ni si polisi manai jolmai tu dosa bisuk ni si polisi manai jolmai madabu tu bagasa perdosaon asa tung tinggang jolmai di bagasa dosana dipakai bana do hata di dewata iro bane ko jaga jala jamot tita saitok tongdo mian gogoni hahulomon doho tanoon manai jolmai tu dosa menggurgari perdalanan ni rumah tangga ni halak Kristen asa gaor mian bongot tu tonga-tonga ni huria asa patok tang jala tubuh pangasion dohot pergutu-gutuon dohot haguturon di tonga-tonga ni ngoluni jolma jala sayoddo dipakai si polisi laho manegai parsaoran ni jolmai ala yang bohita
Ala yang gua kana persea di paingot si Yakobus daodo hita siani tung habisukon nasian gijang do taparangehon di bagasan ngulut ta siganu pari. Atong dia do pa asikon nasian simbolis manang nasian gijang. Ado pa asikon habisuhon na pinakken isolma. Si simbolis do manang nasian gijang. Si debata do manang nasian pertibion. Parange nama. Ulaon nama. Berek kita ma di ayat 10 tului takas do didok si Yakobus dison ise nabisuk siad dengan ni parange nama di patuduhon. Alani nabisuk dak siad dengan ni hatana. Nabisuk dak siad dengan ni pardopahanna. Alai nabisuk siang gijang sian dengan ni parangena. Molo parangena di bagasan halabohon. Molo parangena di bagasan hadameon, hatigoran, hadengganon, parsaoran, pardomuan. Habisuhon na siyang gijang go'y pakai. Laho mangulahon nguluna. Ala yang go parangena di bagasan pangasion, pangiburuon. Dohot sadok naho partusi. Mian mai di bagasan habisuhon na siya pertibion. Jadi boy do jupak kita isi halak nabisu. Mulodinggan parangena. Mulodinggan pangiruban na di pahobar si Yakobus parange itu hapor siaon. Molo halak na porseha merpangulaon doy. Alay molo halak na porseha dang merpangulaon namate do hapor siaon ni. Ido bana di dok si Yakobus songoni. Masa riko situtudo parangi patuduhon habisuhon ni zolma di bagasan ngoluna si ganupari asa toktong mian habisuhon nasian gijangi. Songon nani do niat deni lansia nak kini aniate. Tahu nak kini ngede munai. Ata hede munai nak kini. Aro nak kita. Oh dang na dang na hatanoon surgoi diona tok tong. So dalam tahu nak suara tulune dok soropat nete. Tadaro ngalam ding gabe akka paredion nilense. Mantap nak sian awal satu terakhir. Upai maro terakhir nei alai pas do. Itu tong. Ai biasa na terakhir nei do pangujuna munate akka lansie. Alai tabur nak kiring bah. Dang da parmiana tanoon sian gijang arong sian gijang. Jadi do penedo Tuhan Yesus ikom berbisuk do hita kamang do tamak kainang di bagasan ngulut taon. Buasa ala sadok habisuhon ni zolmai pada dahon nguluna tu nadi gijang. Dang nadi tanon. Ala sadok habisuhoni pa hobarhon todina tu debata dang tugogoni portibion. Ido bena macai rikot situtu tapareahi negi jangi. Molo Tuhan Yesus madok di Matius 10 ayat 26 takas doi didok ayaha ma gunana. Molo sadok portibion di diomo. Ape? Mago todina. Ama gunana angko sadok portibion diomo. Ape mago todina hama tubus ni. Ninda Tuhan Yesus asa patadaho tui tadoi tumi bodo HP pakeo ni zolmai jala dumengan sai umuli do pakeota habisukon nasian debata habisukon nasian gijang laho patuduhon ngolutta di bagasan parsauratan di tonga-tongan huria mardongan halabohon, mardongan hadameon, mardongan parsaoran, pardengganan, haulion, ido, sadok di patuduhon, parangin izolmai. Daudo isian pangiburuan ninna. Daudo isian kecemburuan, iri hati, kedengkian, kebencian, parbola-bolatan, haguturo pangasion. Naboy mangaruduti pardalanan ningolutta siganupari. Kon habisu kon nasian gijangima dipakai. Alani unang adong madok nabisu kibana parangena dak pasadahon. Unang adong halak na mengklaim diri orang bijak. Bijaksana.
tetapi parangena dang mardongan halabohon. Nabisuk duanin nalay pangiburu. Dang adong halak nabisuk na pikiran na digohi dohot pangiburuon. Ikom mardongan halabohon nabot tordoi hatomanon dohot sadok parangena denggan ido di hanguluhon ngulu ni zolmai. Dangoloi rupani pikiranna digohi dohot aka bisu-bisu ni portibion, bisu-bisu ni tanoon. Ima namar rumakon pangiburuon dohot aka nasinuaton ni sibolis dohot portibion. Ido bain na dipato tuhon hak huriat hak KBP tahun kesehatiat tahun onate akamang dotama kena. Dito giyod doi tasa saroha sa pikiran. Tudolok tutoruan, sadalan sauduran, laho patuduhon ngolu parhuriaoni, patuduhon habisuhon nasiat dewata. Jalalau sido siulot tadi hari tanggal 10 Agustus nanengro. Canak konot tama tahun kesehatian HKBP Jala Lurah, Jala patuduhonot tami marhite sadani rohat talaho patulus so pembangunan. Alang kepala sadari dah papung amplop turia majo hita. Alani ahanang program ni huriat tope denggado ikon ulahonot ta. Molotung pe mabangu kita ikon dalat tonot taro tongaka program. Dohot akan nariko di tonga-tongani huriai. Ilunak pola rupani saigang guru hatta. Molopos rohatta sauk doi. Dak pola gabi sudah paboratot ta guru sekolah minggu tu Lembang laho alama bangun. Manang remaja na tuari itu natural hill gabi sudah tani rupani. Manang parupuan tu Bali gabi kesudatan alani pembangunan non. Sudah taula. Molodos rohatta sehati hita sudah taula. Program ni huria pe taulahon pembangunan apalagi idot tong patuduhon hasadaon ni rohat talahu mangulahon saluhuk nai asa dos roh anak pikirata laho patuluson nariko di tonga-tonga ni huriaon di tonga-tonga ni huriata jala tapak kema habisuhon nasiang gijang habisuhon nasiang dewata laho patuluson saluhuk nai dungi tatangyak ko mapimbangunan onatong. Iko martangi yang dohuria mamuka ulaon. Iko martangi yang dohuria lau patulus ulaon. Martangi yang mehitano di toruan, di alaman ni pajongjong sarana prasarana pendukung. Dak pola mamiak ko batu jahab behita lana ngai piak kon padita manulang onop tahun nasalpu batu alas di lahan parkiran. Di sana nama pola martangi yang mehitasi marede martangi yang dungi membuka selubung IMB mahitano disi nomor IMB arong disi pajong jongota bayi mata dana naing mabangu kita dot sadia narik kok disi pajong jongota mano manuguti manortor masih sekolah minggu moloro hamu masawer balok madina sidei eka sekolah minggu rupani manang mululus rohanan non dilihat deba tu pembangunan manak turia manortor ina hamok kaparupuani ngai latik kamu tortor muna waro nga baik kamu mak songoni erak pola kon nah ikut teratur asal marupani manortor hamu isi dungi mangalang ita gurgur mahita asa gurgur pacamotan gurgur pasarian gurgur pangomoan itu tong molala bata kasongoni do molo raja hata itu kan baik kamu mak jabari parhata ina ilian sakui baik kamu panggurgurina ini itu ilian isakui baik kamu pangarik-karina ini ilian muse itu kosapi gurgur do jala martabatabak kana dinggani itonga-tonga ngulut ta'ala ni ulaun niak kasiksi parapuan meda tanggal 10 paton baik kamu ma pohul-pohul toba dohot itak gurgur asa gurgur kapacarian ni ruason marhite tangiakta lau patuluson sude akan arikot di tonga-tonga ni
huriat tahun ido peida. Jadi ulah di pembangunan non ngah do diulah pengerasa do pe. Ipamasuki yak kebusi tu si takka batu simin 32 batang bosi songonan asapir. Asa tabuan non sekolah minggui mar minggu di si di tonga-tonga ni ulauta. Ido pe nani ulah nasida. Jala tuare saplopat ngarung di si anon pangido hami tu pembangunan asadong di si pengorekan pondasi di si mahita martangiangan non mangido habisuhon nasiat debata ayang go habisuhon di portibio de pakyota tak tolap pitai ikon habisuhon nasiat debata ikon habisuhon nasiang gijang do pakeon ni huriata parhaladona do sude ruas ni huria lau patuluson saluhunai dungi gabe marhapatean tuhasangapon ni dewata dohot hamuliaon nama saluhut parangeni akan aporseai di bagasan nguluna siganupari amen martang yang mahita mauliate mariho Tuhan ala dipaingot todo hami mamakke habisuhon nasian gijang mardongan halabohod doi sadok nabotor nadinggan parangena di bagasan ngulu siganupari sai pasidingon nami ma habisuhon nasiat tano portibion habisuhon ni sibolis jala jamot hami di habisuhon ni portibion mangela hami tu dosa pasu ma saluhut ruasmu sadarion namar minggu mamuji guarmu nabadiai tupahi ruas ni huriam na berulang tahun kelahiran sadari odok samingguan panjang umur di nasida dok sadok las niroha ulang tahun pernikahan sadari samingguan lam berbahagia rumah tangga nasida di Palumeo kodo di keluarga El situ orang borusi manjorang danak bawa pasu madak danaki buri rumah godang perguguin atau rasna pagodang godak kosa hujak kon hamido sadarion amanami Daniel simangusong di minggu nasalpu inanami serti borusi majuntak gabi ruas nagok ali Tuhan nasida di tongani huriamon parjabar di pakkobasion ni huriam di ulaun nabadia do di sadok asini roham sahilam tabbailas ni rohani nasida tujuluan niari pasu-pasu karuas ni huriam streaming simpatisan Nova Hot Mauli Vivi Riana Tresia Stella Fani Octarium Esther pangaribuan manang di dia penasida le Tuhan sai ramoti ngulu nasida jala tupahi sai lehon ale Tuhan dame na sumurung do pasu-pasum di boruni amanami si manungkalit borusina gana marhasotan di arena salpu asa gabi rumah tangga na hinalomohon ni roham pasu-pasu keluarga dongoran borusi majuntak songoninang Nova Hasliana songoninang ale Tuhan inanami nyonya manulang borumanik of Marvelos ulang tahun 20 tahun mana ngahanariko di ngolu nasida saya ramoti manasida di bagasan ulonna do pasu-pasum di keluarga nasida apu lima le Tuhan ruas ni huriam popar ni putamaro aruan sai dengan di basam dot asin roham mangihut lumobi di nanami borusi litongan nama balu samargogo nasida pasu-pasu evi simbolon sanggiat di bagasan asini rohami bana mangulaun-ulauna songoni nang keluarga pesiahan boru pardede di las ni roha nasida di hawoja ni rumah tangga ni anak kon nasida di arena salpu pasu-pasu para NN Kathleen Jepatta situ morang Deji Aritonang ali Tuhan boru sirait songoni nang Yuda an Rofa sai jaloma ali Tuhan ngolu nasida ikon holong rohanani nidaat kadongani asatu margogohani patu pahon hatani sumeyahon diri nami Tuhan
Ale de bata manami na di banua gijang hodo haroran ni salut sileleon na ninggado na saulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asau parhasi kami pilihanon pati pulo karajaon mo dito ngatongan ni Uriam do di Portibion. Buhay marohanami mariti titodim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon sokon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, sokon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita.